Абайлаңыз алаяқ. Интернеттегі әккі қуылар қулығына құрық басып бойлатар емес. Маған үш банктен несие рәсімделген. Қалай алғанын білмеймін. Мен айтып жатырмын, қалай алды десем, онлайн алған. Қарыз қамыты қысып қиналған ана. Қаяқ қолым дәуілді емді не айтым соғаны 18 миллион алып тұрған баланы неге мына құзырлы органдар жауапкершілікке алмайды? Полиция қызметкерлері 4 банкоматтан тек бірақ банкоматты тапқан. Бұлардың өмірлері әлі алдыда да, меған алдырғанда ғой, шүкір. Түк болмайтын еді. Бүгін 50-де 50-де.